Okay, Corda, Tommy Ray, the Tosnu. Iverhain, Har Cheann Gael Linn, Tomás Rua Cholaiste San Dominic, agus Curum Fáilte Fad Gadi, an gCraobh Díospóireachta Uí Chadhain. Is ordíthe, dus na caintóirí Father má gáhéamh an sa, and beag ihe úntach a going le bútóir ag deireadh. Now, riv go dosníam leis an díospóireacht bhálam go rá. Iverhain ó héamh na daoine tá sa seamar de, Comadamid ar masks oring fad le line na díospóireachta. Nuair a hagan den éigent go dtí an pódium an sá, be ceadagwebh an mask a bhaint agus labhairt an sin. Now, beg orm dígalarú I dhéanamh an pódium in ig gach éon caintóir, so tóga sé roiint amadom, okay? Cúideamh nó fithe hecond in ig gach éon caintóir. Maithe go mar fenám seo, so bhí ceart go dóga sé mór an ama, but just beg oring é sin dhéanamh in ig gach éon caintóir. Tá srothú beo á dhéanamh ar nócáide going an sá, agus beg daine in ann fechantar sa mála chomá. So tá mé fearmhuíocht de Paul atá an sin ar chúlann seamra atá I gceannas ar sin. Bhálum just rih go dos nóig an céad spóirt bhálum na foirne a chur in aithne. So na foirne atá ag ghlachapáirt sa Craobh sóisiar nocht, fuair an atá an sá tá siad imhábhar an rún, tagann siad ó Choláiste pobal reáchtáil agus Eanáir an sin tá lisne, níomh agus ana ann. So targaí búlabos mór dóir. Éarann bí an céad fuair atá ighuine an rún, tagann siad ó Poblascoil Corcaghine, ón Dagan agus ar an Éireann sin tá ruairí éimhín agus sibéal. Díreach an sá má thaobh clé tá choláiste ón agus athrú a bháin ar an bhfoireann sin ón chláir atá a bhuimh I bhór lábha. So ar an bhfoireann sin a nocht tá Joe, Phelim agus Oscar. Agus ar fuirindí ó scoil chuimse círeán sa Ceathair Rua tá Cuimhe, Éva agus Nansam. So sinní na foirne fad. An rún atá cá, ná, ba ceart doing argwyd léith na sira a chathamh in éiring in fethe dó. So big seo saimúil. Ba bhálum rih go dosnóid chomá, fáilte a chur rih na molatóirí atá an mabhairt ar chúlann seamra an sin, tá Phelim Donnacha, Maureen Banny-Vorí, Áinge Hensi, Padaró Tuail agus Bríd Ní Éileán. Agus tá súla dom go bhaid siad an búlabos céanna nuair a hagann siad os cór an slua I gceann tabhalí. Now, chumála sin tá caintóir a bhíonn sá, Eimear Ní Chaonaola, agus bhálam inis gléach a chur ar pádraig chun Eimear a chur in aithne. Gormala. Gur mágad Thomas, ní chuine se bhaidship tá se gunóid agam a bheith mar chairlach ar réilinn faoi láthid agus mollam chuileghine tá páirteach sa Comórtas seo na bhí mise began níos óge bhí me páirteach sa Comórtas seo freisin agus is cuinar na sceitimíní bhíarm a bheith gimocht bhí me scoil chónaithe a bheith gimocht 50,000 síos go caiirhór na gaiile bheith le láirt in caintúirí choláistí na chuile secundé agus secundé faoi ó freisin mar sin tuigim go má nóir bhhainas le bheith páirteach agus na sceitimíní bhhainas leis agus mollam na foirne agus a bhid múntúirí agus a loch takeíochta tháinig go dtí lár na tíre. Dálann scéil má a darneo fáilíne ó cheann málanna go carnaí néid agus ó cheann léman na gaiile bheith sé go brí cholinn. Tá sé 2,000 ó cheart lár na hÉireann. A dhéanann tú líne mar sin agus mar sin 6,000 so sa bóthar an sin atá an tonad go bhfuil cruúlár na tíre mar sin fáilte speisialta go dtí cruúlár na tíre. An tíchaintear tróna is beanna I bhíonn sa cruúla ar fud na tíre ar fad léthúir nuacht agus idir seoir le Nuacht TG4 agus le RTÉ I Eimear Ní Chaonaola. Beanna sa spideal ghlach sí héin ar nópáirtíonn sa Comórtas freisin seo le Comórtas le Choláiste San Dominic ar mórár an ghaile. Coppla bliana ó chuine agus tá mé cinnte go gcuidir sí sim ghaile múla agus fearsanta ní bhhailinn san ócáid a chin san dá rún atá le pléanacht mar go mbeidh ceanna go le teistil, bud bhfuil cuidhhaide dinta ag Eimear agus le cuasaí cruúlacháin. Mar
mar sin bainnig í sult as agus chud í fáilte leabhar del rih Eimear Ní Chaonaola. Gur míle maith an sin a fáric. So, táid réig chun tasnú, táid chun sibh a chur in lábha ar íchaintóir agus ar íorchathíirlach inis I gceann second. Just mar ólas leis an díospóireach seo, tá 3 nómad cainte ag gach éon chaintóir, búla me an clogan í 2 nómad agus búla me ríiste sin tréis an 3 nómad a bheith thart. So, go nairí libh ar fad agus inis chur me in lábha Eimear sibh. Gur míle maith a chumáis, búte bleimeach le seola brasa léireann sin, ó bheith sochgar. Fáilte rih chulaghine, fáilte rih na foirne ar fad. So, gan ní smú maiile chuimid tús le cuasaí an chéad rún atá le pléin teatranúna ag Craobh na hÉireann go Chomórtas Díospóireachta Uí Chadhain ba cheart chuin ar go leitheantí siide a cha inéirin I fiche fisadó. Tás muid mar sin le choláiste pobl bhacairn as bhacairn a gunda na ní agus bháil an gcuideach se fáilte is rih gaitín luisne ní bhna chain. Ó neamhar hala is tá na páircin na glasa faoi jaasig in rionsí dul faoi, ó mBaile gachéine ra charn glas grain in na mí. A chaharlaí a bhultóirí, a luchtar asara agus a cháird a Gael. Tá Gael idir a focail saoir, a focail saoire agus a focail saoirse. Baineann saoirse le do bhíonanta féin agus ghabhrí sin ní bheidh muid a rá gur cheart nó nár cheart, ach bé muid ag géimpí, ag cóirle agus a taithint ar mhuintir na hÉireann agus leitheanta saoire a chatha inéireann é fiche dó. Is me se luisne agus iomaíocht tá níomh agus anna. Ar ball beg be níomh ag cóirle dí fannacht na hÉireann mar gheall ar chuirsaí cóthaí agus be anna ag taithintairí an sebhras amháin na Láithreocht agus le nar luchanna féin a aithint. Bei me se can faoi asacht choamsirthe na hÉireann agus chuirmar arsúla díobh céir de siad an I ggóthaic san duine ina omláine agus an tuiscinnte de aine I ra charn ar théire. Ba cheart dúine ar go leitheanta siad a chatha inéireann I fiche dó. Is séir de teagasc na gur bheith an rud is céirte le duna mbliana na siad a chatha inéireann seas taistil thar lear. Tuige mud níos fearr in níos na riomha gohfuil seodaín an seáinéireann a bhfuil mud héis híocht ar ríist ó bhíon COVID linn. An tríd an réine, ní sin siad ar béthe mo thuairimsa. Tá an daine bháil an na háteach sin an mbeadh cécha saoir sa bhí cholathirt, ní ar na daine nuair an nálacht a bhí siad a trácht. Chomála sin caitheann siad a gcuid ama a dtithe táirne nó a míleanna éarnacha, brac le seamar go geal le glasa I ggéisteach le droch cheol Gaelach. Ní féidir bia, ceol, nó cúlúdar níos fearr áil nar hósta na hÉireann. Ní bhfuil an dul nó an spáin héin éad sa tabhra. Dar le taide tá deantaigh fáilte Ireland, sa mbliain fiche féin is é teagasc na rudaí is mó a thugann sásamh, buntáistí mór saoire inéin. An ceann le chlán agus cáirde, iontu sin na tíre seo, an timplíocht amhain leis agus aspa stros agus brú. A cháirde, bhí í cinnte go mbíonn air go fadar na báthar lear agus nach mar a híaltar a bítar a gúnaí. Na duine í darmad ar an stros amhain le taistil. Slíine mud ar argón na sláinte mar sin ag leibhéal dón, baineann se le cólína na haibre, le muinteras, leis na rudaí siimplí a thugann tásamh agus leis I gceangal idir an duine a mhuintir agus a cheantar. Ní le gceist le siad a thar learnis ach tuirse, brú, catha fargéid agus slúite. Ar ile daobh an tíre a thar lear a luchtar asara bei gáil a siad eile, bí sé néireann agaibh. Mar dúirtó dír an hain, faoi se bheith jóta, sealba gard a meas mo dhaoine, ó chráthraí, ó bhuair teagna, hir ag mBaile, a dhaoine uaisle, gur míle maithagaí. An jab leis na gur míle maith sin tá Thomas na scoile duna beagnaí dí gálarú agus is fearann sin go mbeidh muid de cluisteil bhaid phobalscoil chorpaghine as danganí chúis a gan dé chéirí atá le labhart Eanáir an rún. So níor cheart chuin argad leontí siad a chanéirin agus hIarmhí ina siad a gaitín ruairí ó chúnachain mar se a heile. Ceir sé ruairí.
chahirirlig a bhiltóirí, a luchtan rasúra agus a cháirde. Leitheanta tíre. Sin saoirse. Saoirse ó dhúlgaisí, saoirse ó chúramí, saoirse ó iblegáid. Am gan faoise bhil ó chuirsaí leithúla, ón scoil, ón obair, ó rustachas an tíl. Sé seo an ábhar atá phléagainn sa rúna nómh, gur cheartún fanachta go baile ríist im líana dar go leitheanta tíre, lef COVID-19 Linn le Gráobh líananas. Leis níl méid na bobas gur chuir go dhaoine ag cabhan nuas ar dír all féin, ach is fear as éagsúlacht as green buch na bethe. Agus lena seo léirúdíh, cléhitsa an seasamh mátá atá gan rún, mí ná é bhín conas mar a hasdóch mallart sir ag a baile dún. Mí ná é bhín conas mar a hasdóch mallart sir ag a baile uin in is a ríist, agus pléhic sibéal na buana bhain le sir haar leir, agus mar atá an taistil, de luas duine chunin mar éirnig. Bu cheartún a d an rún in a nacht. Cén túidir atá ag seo? Cén seasamh atá leis? Well, agus an freigra álar go gon téimi sem mui ní na felsúnachta chun an cheiste scaga. Dar le felsúnathe arsan na gréige, ní bert níos críanna na bheith cliste freigrach, agus ar ginne persanta, stúma, ciúmhar féin, a dhéanamh bunathe ar an tólas is cuimsehí atá ar fáil. A bhallart atá bhil ag an rúnsa. A bhallart go dain agus ceadar gos is ar géin tucha dún ag nifid agus an tíiseach. Reislig Michal Martin féin ar bhain is ar Gael Linn, gur cholíanamar ar nógasí, gur ganamar leistig dun 2 km, dun 5 km, dun 10 km, dun 5 km, agus leistig dar gún dé féin, nuair a bhí gur gáis. Mar sin can héh go bhana mé sé go baile inis, agus cadar géin tucha dún fééire. A chuirde ina hánta san, don lach bhí lena le héad do chóirla I ddíortha eile, cad as a thugach na torasóirí go bhfuil méid na brathartha. Ó thugadúach go háitiúil agus staycations, is dónósa agus na chuirdeis é sibéal agus é bhín, go bhfuil sé háram, mallart puirta bhegan, agus dúir féin sé le misneach agus le munaí fééire. Is léir a chuirde, ná bhfuil éon seasamh, politúil, eticúil, núsláinte ag an rúnsa. Fannachtan sa go baile ar ríist im líana, dearcha cúnaganta gan dár a bheith seo, agus ní aon tíimiad na in néchar leis I bogus go chuir go chuoine. Duna mís árá ciúmhar, persanta stúmar féin, inis agus scoil contaiste le ríiste bheith. Agsúlacht críonacha deachta ndéantar, mar sin ní miste dún, or rá a sir a bheith gain, thugan éireann nuair leir. Is sé dúirtin fila seán clárach nach fadó san árán cáú úd de bharna gnug, sé mar rá é haus am héine, gan dúgus, gan chúram, gan iblegáid. Gur magadh. Léirí gur mí mai a sin, Weil is gotí an áthchaid in isbáis mu a tuairtar na gotí Choláiste ón baile óhuiir a gandéh le clia agus iadsan ar nói a láirt a bhábhar an rún agus by an captain í fáilte bhór by captain Choláiste ón Joe Dart. A looked mar swords a quarter ill. Is Mr. Joe Dart, Captain Eimear Ní Chaonaola, Óstán fan na co-country, Phelim, Ogs Oscar, go home on in Vavr, Rúna hé nocht, Nogger Cartoon, a quid lane to Sierra, a Covenern and Nina. Erbal, curry me ma co-country and Anadif, Ocker Deuce, my Captain of Frana is got ar San Venu, Roomshaw, a Rheincliff. A chuir artiscint ar na focail éireann an fé dó, na an tír úsal orsa seo, als godain a muinte féin sa bhlín seo roin. Artiscint ar lenta sira, na an brisha sosa piscí, a hogamid, ó cuairmí mór an tia. Ach a chuirla, cruúdó an rúnseo, na gur ceartún, a gud lenta sira a cábhan éireann am lína. An istra chuirla, más seirla gur ceart, rud bit a dionmh. Tá cúis na maithe ládra ag tasta. A cuairda le ráma trúdaí bhanocht, go bhfuil cúis na maithe ládra an a chud lenta sira a cábhan éireann. Idir oidhreacht, timpeallacht, iomaíocht, agus ar nóí, COVID féin fite futa iontu.
Ball, dí roiig féilm, an oireacht agus an álacht tá agan in éireann, agus an deise tá agan, siar se óna srínta an bhláise an seo. Dar, le roiig Oscar, fi ceist mhór na hach na méachta, go hóirithe an éarnáil fáilteachais, agus spír na meithla. Le Roma trúdaíh, le samtí sonala, gur fear fád don rún. A códa ile, taobh mé de COVID féin, cad íon ceistis mó a bhí a bhéileh daoine le gá bhliain anuas. Ach, ceist na timplachta, tá sí an bhil. Ach a códa, is ook an gcuí nach séan le gcuine aigean, agus héad COVID son na timplachta. A códa léiríonn tuairisc I níor tuairisca, ó gur níomhreachtaí mó an domhan cos an timplachta, gur bhleidú súntasach solar ar na aisteachtaí carbón le linn na tréimhsí dinglasá. Leidú fis sé fan géad a códa ar na aisteachtaí atá plúca agus atá tagta le timplachta. Gur a códa, ní raibh ein rá agan ag fodach sa bhaile. Ach an is tá rá agan, agus is féidir linn dul ag taistil réist. Ach a códa, ní hiúnan gur féidir agus gur ceart, mar an is tigamid go riomh an trunca mór miltnach atá agan agus ar cuid taistil ar haucií an phlánéitrim. Rud a agan a códa, mar tá léirtha agamsa, agus mar bheith léirtha ag féilim agus Oscar I dhé. Gur fear ar fod an rún, agus gur ceartún ar gcuid leanta siara a cábhan éireann imnína. A carlaigh, a bhultúirí, a luchtan mar suar agus códa ile, gur céad maithagah. Gur léitó gabhar an jab gur míle maithe sin. Agus Nis tá caintú a cactín dear nach chainite ó scoil cumsiocht Eanáir cear ruach chun na Gaeilge bhhailm go buideach se fáilte mhór le bhordéil rih cuimhe ní chaoin. Aghaidh le, tá sílam duine tinta suas de chuimhní cín, tá peictúr ar seilf na mBaile nuair de fón de chuimhní. Bre agus brela, pósa agus baiste, cóisiid agus ceilire, daoine gádaí, daoine sanna agus thar éonar deile, daoine ar laithanta siide. Cé tá laithanta siide? Tá laithanta siide mar chuid amthabhachtach dar sí. Laithanta agus ichinta atá saoirsein ón gnáthíal agus saoirsein ón gnáthláir ama, saoirse ó hIarmhí agus ó reáchtáil tír. Caithan tú laithanta siide le de rá ghuine I duna de rá rud I de rá áit. Tá éireann beag bídeach agus mud sáinníonn seo le dhá bliain tá sin áú éid. Áit nach bhfuil Supermax Tato's na Barry's tí. Dun an laithanta siide mud de ainúcha. Bíonn laithanta siide tiltte an go rialta. Ach fiche dó agus an damhnach aiseidí ó Fanding, tá laithanta siide mór watha tiltte. Ó dúirt an tíiseach Líomh Radcliffe ó Washington DC ar an darla dé go bhharrta fiche, Caithe me lartlib faoi COVID. Go dtí an tainneach fiche go Eimear fiche dó nuair a dúirt an tíiseach Michael Martin Ling a ghallarás chuig an gnáthíal. Tá sé fiad 8 lá caiteag éideannaí faoi chuint COVID. Tá sé talachaí ag 1,440,000 chuichead cearch ácht, agus tá 6,000 sa 87 balsaí. Iarráig fannacht ag baile. Bhí mu sainithe a 2 km, an sin a 5 km, an sin sa gandaid. Iarráing aibró mála, gan a bhil ar scad, gan a bhil sa bob. Agus is saora fiche agus fiche hían, iarráing gan a bhil thar leir, agus siad a chatha in éidir. A lacht éisteachta, ring mud thoile rud a hiarráing, a chanis tá cad a gíine. Rúnam leine ná go cheachan ar go laithanta siide a chahanéidean a fiche dó. Tá scoilchumseach hIarmhí a gcuine an rún. A lacht éisteachta, éisteagaí. Inis ag bord dal exes FR 2.5 de gap le hían. Ná haberlamsa nach náirdainte sin de chrí. Airfort, daoine bís, ag ceannach a duty free, ag landa a nás dating scá gréine, ní scá báistí. Agus spray gréine a not spray bhíaltógaí beaga. Láró éba faoi cheannacha difriúla siide agus láró nant faoi chostais agus iontaistí de óg agus sean.
Deir Lancet.com bhfuil buntaistí slánta le laithanta siad amháil. Fáisiún páiciún codal tar rim, laidín stros 7 híana faoin gcéad agus laidín brúcola go dtí 150 os cin 8. Ó fuair éidirní cad bothir, Thomas cos le anmhíthe óga scrítas sibal snearach. A locht éisteachta, siad ag baile na chonach gargan sibal, siad a hailear an clái a chaha. A locht éisteachta, cad nín clái gur míl magri. Ní mai ní bhíní chuoin an sin ó scoilcúiseocht hIarmhí. Nis chun go le bogaráin scuidí na dar caint túdí ar chéalaigh agus bhraithmid éis na slí scuidí cloiste pobl rathhain agus tá ní róhain bhíart a bhábhar an rún agus chuigí fáilte rih níomh. Tá chuin ag brúna chalala is stachar bhruach na trá is cabbéach racha tú cáhí tú ach ní bar. A charlaí a bhiltarí a lucht an razara agus a chuirte go léir. Ba ceartún argúid leanta sira a chatham éireann I feitheadó. Mar lum a char leisna ban in leanta sira, saoirse agus sus le cóláánú omláin an duine. Maithimí go maith nuair a bhí mid ag feidhmiú ar san maithas a paibli, nuair a dhéanamid an rud ceart, nuair a bhairmid ar scá chéile. Céim fá ar cheartún dul thar leir, céim bhrí atá leis, céir a bhfuil sé seo bunathe. Lucht rachmus is mar géachta atá ábhrú seo ann, ach ní chunar lasa ná lasna timplachta é. Aer Lingus, Ryanair agus Trivago le na bógraí fashionanta data. Chuann siad seo dal an bógart, agus lean an dímá de seo. Ní lútar bolla brand software san níos le mar hampa. Lena chus sin ní lútar dún bharú nó fóraigh ag Mardi Gras Rio, agus ní lútar cóbeag leis an Mona Lisa. Mar dúirt oscarád, níor an Mont Blanc riamh cóchord is atá is saolaíocht an duine. Ach, ní chur an álach na hÉireann an díma ort. Thig an riar dánach go maith é sin. Téir foir na fála siar tróna na gréine go curc go gréine. Lua cuimhe ó phobal chumsatha hIarmhí gur ceart dul thar leir ar bhathalan ar mearslánta. Tá sé ráise ag an sichol lí Ian Robertson gur féidir le raach anlainn Carolan ar mearslánta. Cé nád ní teise ó héan bharchan an tíre ná danganí chúis nó iarthar Conamara. Freisin Lua ruirí ach phobal chorchaghine an gá ag daoine dul taithí nua. Céim faoise bhítá a gceist le ri ó rás go Hairfort go Óstán go cathair nó tráflódathe. Sin bhrú desáid eile. A chuirde, ó héad na timplachta de, treis gachfuid a chlúna mu mína, ba cear, gan de fannacht an éireann. Taobh down Lur Carbon, chunk na net letí, Greta Thunberg, Copha sé, an Cointus gas, an Papa féin. Déir siad linn gur féidir le gachéin duine an difriacht dhéanamh, agus ba ceartún. Dar le sanola a Harvard cultar de céad chuige agus gacéad cinál anbí gach lá. Dar leis an World Meteorological Organization bei gábhlas a bheith hain an 7 bliain is teocht ón thosatíad tafid. Má dheallar chrúlú tá galar crí agus feib na risráide ag méadú. Cafaimid go léir freaga a ghlacha a seo. Tá galar na Santa, mé féinachas agus fashion ag scrit an daintre ag chuin cuasa go léachta as a rocht. Agus tucí na crinne in bhfuil. Ná Gael dulach mar géachta is rachmis, déanamis an rud cheart. Ó héad na timplachta agus na héir a dainda le tá ag cóirlú go láididíh san mín sé róhéanach fannacht an éireann I feitheadó. Gur míle maithí. Gur féin níomh rólan gur míle mai d sin bhaid cloise muid inis Éiríonn Dalby a tugad le láirt Eanáir an rún ó phobal scoil a chuir go riine go leor pointí maithidin donta ag níomh ach cloise muid inis cúpla pointí beidir Eanáir an rún ag Éiríonn. An áit sin gláanta go maiid Tomás fair plebhad a chumáis. An Láithreoir. Páirtear mé Even all in chart goghine an Trondheim. Agus mar sin te go mé go riomha ce go meabhtas tan tír sa gine.
ach bíonn cícra chun taistil le na haine. Agus is aclinne go mbeadh sé do hánacht I Gael Linn a bheith molla go háir dún fneachta go baile a rís de miana. Ach a hIarmhí a bhiltóirí, a luachtar asúra is a háir gael. Ba cheapin a lenta sír chad an éir I fedó rún an Chaonaola. Agus fé mar dúirt ruirí is rún á féiseach é seo, agus is dachar a hiiscint can a héamh na bach sír siúgain or gine stúama hain I dhéanamh. A Jo, caithfar stop a chuirlis an scíl ar fad. Der nefid, rialtas na hair, as rialtas sí ar fuaid na hór pelin go sé tá bháta taistil. Níor cheap amach Éagsúla fneachta go baile a rís de miana. Díróg sa roinn cúisna go dtíine ar tinál dul thar lear I miana. Aimseir, áisina, is cuasaí aird. Suas tí hósta hir na hair, a chuamar na nuir, ina seanadán campála. Picnic barbecue na áir sa cheann na gael. Ach na líon gír. Tí lá is tí ihe, ina hulca báistí. Cactistí go ngála chéile, an brean an os a ring, scan éan aire ring ach fád ar teag sa chomráta, sa charbán fadó. Se Jo, ní héan Jo pein aimseir. Caim se droch hiúmar carta a chuine, as catar lán baise airgid ar níomhíochtaí dreise chun milún an scríb. Ach fós féin, is beag áisina féíon da chlann Átha Luain ar fuaid na hair. Fíoch baile mór tresóireachta an dain. Bhíoch pictiúr an ná, fada deapadóireachta, óna tíam síocht is bó lá. Na hain cheann go son, dún tinis, de bhór chuirsaí áiris. Ach sé buile mar hin na muici, an Comórtas Díospóireachta an tíre néir. Bheoch chum etis, lo sí seachtainna is gríon sa fortan géil, ar gostas a bheith ar chá íhin Óstán na dachar na macht. Idir €1,500 is €3,000 ar Airbnb a feidh seachtainna nuir. A lisne, is cinnte go cáil na háileachta an bhíorsa ar fuaid na crinne, ach ní bhualann tí a bháin atá na húnta sí. Jas linne an damhuair a bhlasin is. Níor cheap go mbeadh Éagsúla fneachta go baile a rís de miana. A ghaidh fámaíocht an íris chun mara, nó sciáilta an dáil. Fuaid féin atá sé is ban éagsúlas. Gur maithfid. An spéisiúil bhfuil baim de bogad aonis go glas muid sé cin feagur bheith sé chluiste ón ar seo agus félim ó chunáile bheith tíocht chun stáitinis le láirt bháhar an rún go mu ceartún ar buid leintí siide a chanéing agus bud í fáilte bhórcáide bh félim. Mi sé sin é an chailech bhéir. A chathairligh a bhultóirí a lucht an rasara agus a chuoine úsla eile. Is mi sé féilim an churnan, dar paidir ar an Choláiste eile. Ar nas an Captain Jo, agus Choáidir Oscar, le rolling credum a leabhróí Emilia, credum go láidir gur cheartún ar fád ar lein sira a chab in éireann I fithe. Chuaigh sibh Jo an faoin dógais ríhabhachtach a líon aireann I leath na timpeallaachta agus chuaigh aisteach éagsúil ar thalsaí COVID an bóthar ram maidir leis an gceist seo. Emilia de raibh Oscar ar an gcóir na gcórsan agus spéir na methla nuair bheidh sé clé ceist mhór na hEireann. Bheidh sé airthe ag an tror gur fiar ar fád an rún. A chuaigh os ggóil chuinseach hÉireann. Dúir siú gur féidir le inis dul thar lear tuiscúil dearg teach le an pandéim. Ach, ní féar sin, agus cad é an fuúdar seo atá ard dul an caistal nuair nach bhfuil dearg an pandéim teacha.
Mar Hamla, bhí trí céad cosna sarhainc a réir, agus níl is ag aon duine, go cinnte, go tuchaí fiagas. Mar léir an Captain Joe, agus mar bheith léir ag oscar a rita mia, ní chun gur féidir agus gur cheart. A chuirde, an tíre ar bith, imchara leis an Eanáir seo. Eanáir na naomh is na nollah, muis san maireach agus i blá ag an álaach. A chu réir a chuirde, is costal gur láidir an fún ar féine, na cinnic I bhd a géim ceol, in ainim gur gléise is gur deise ar ginic féin. A evening, agus pobl scoil chuirce buithna, luí tú an chustas ar sinseoch in éireann, ach tá ionaid éireachta is cultúra iomadíola Harbh séir, nó séir nasca sa tíir seo, ó altain an bhothair go dtí an muséum ar sinnta agus go leor eile. Ba ceart dún ar fád fánacht an seo. A chuir, idir caiisleán, féilta alainn, réon chlás a roiíochta, costa fád a bhíon, sinna lántaach íon, tá fleirse an seo. Agus a chuirde, díreach mar eolas, níl mé gur tuis le fáilte Ireland, ach tá mé inseach na féarna. A chuir, is féin an dóthair nó is féidir, ach chun bullaigh na bréin ar facha híise, ach tá difriúcht an mhór idir gur féidir agus gur ceart, mar dúirt an Captain Joe Rám. A chuige a bhobal scoil chuirce cuimhne, evening, luí tú scéal san éideal, agus ach níl siirse róága ó scealadh bhí hir, agus mu tá scealadh bhí hil, mac leor a gur Luke Skywalker féin. Ba ceart go bheith sé mac leor dún ar fád. A chuirde, tá deis agad inis aithne ornua a chur ar an tíir seo trí cúisina cultúra féinúlachta agus ar nóí mar léir óí mo chomháil oscar ar cúisina apnamúla. Na fág mis éire níos uganí ná an chaileach bharna an bblion seo rá. A chuirde is fear an room. Gra céim maithaga. Agus Eimear Ní Chaonaola a maith an áras Eanáir an rúm. Eimear, the gift
Mánaí Fí. So when we see that we see colours of copper or current colours, the wall for a room, and there's Átha Luain that are Bhí measc líontar na hÉireann riamh, chomh fada siar leis na fianna a dimpleocht hain, áileacht an nádar. Héic siad gur beidh dimpleocht hain a heibríomad a hantaíomad agus a thurann ar sínismad. Héic siad go maith bhfuil rud cinn speisialta aine anseo. Ní héiceann mud ar rathar, an nóid seo a bheith suldar níon an núis le, thuirne daine, a dhéanaan dochar dar grachan. Cén fá racha go Tenerife, agus gan tú rébar léamh na Cali. Tuige Machu Picchu in an tower na riamh, Angkor Wat in an brú na Bóine. Ní héin lága tuair túntas líonta sin da, agus gan éon chormachart ar daileh hain. Lua éivín ó Choláiste Chorcachuine an chustas a bháin le siad in éidir. In nánam dé, nach bhfuil chustas ar bhád níos mú an don dain, nuair hain bí na haar lear. Lua Éva ó Scoil Chuimseach hIarmhí gur cheartfuin bulad le gréine a dhéanamh. Ach níana sé sin tada ach dochar dar grachan. Ach lína úsla, sa tír seo bhí cáilear an riamh ar san cóir na gcórsan. Well is ofnam ará, nach bhfuil lucht an rasara ag léir an cóir seo, agus iad a gar bríom a bhaint is béal an muinte a hain. Rinne COVID domaiste aisteach an tunscoil tuarasóireacht in éidir. Tá thógáil a tastal bhaid, agus is fuaine tá sé. Cén fá nach mud a tuairt cúna de hiortha eile, agus mud hain a fullint. Nach bhfuil sib seointe Chorcachuine bra go mór an tunscoil seo, agus na míochta daoine curlant ar an daim chuile bliain. Is siad bhar bhar górda, bhar muinter, agus go dibin danga, gulcur, agus náid, atá bra orne go flainta síre a chahannéid. Tá fíorn seanachil basta leanana féin ar dús. Is olcún glína sédan do bhainicinnta glína úsla, agus le blian go leithneas chur COVID brúin bramú rís ar an gléamhan as ar báisciúna. Táimid inis níos fatí ná riamh faoin ar go áma agus faoin tábhacht le curthaimh idir an balla agus an obair. Sé míon ar gríhan is sé cámcha lenar luilta agus bheith ar English an nádar. Bhfuil chuláin ómán an duine marlú luisna, bhaith leis an dain na marmad marlú níomh, agus bhaith leis le meas ar an náid féin, mar bhí amsa, Anna. Bu cheartfuin agus léin de síre a chahannéidir I fé dó. Slíon Atlantaí Eanáir sean ar orsa, an bhór chórstal cáiliú gan trácht ar a bhórsa. Alta muir go bhóthar is cnogóir sa tara, trá na orga ála is lína measú neamh. Níl cad America ach $4, brana dain ní chúistis an grain na scala, tá glasbag na héidir níos deise don fullana, don dablas is fáin, hop go na mara, gur maigi. Well, question is on that there are like public scoil Chorcachuine, Siobel ní Chaonaola, a good year on the get what's through Siobel. On Champs-Élysées, Schnaumanlish Bella Italia, school was nostra, no elephantine savannah, a hard glade is skirt for grenade. Ní hen nach even nomsa, skieling erroi dolin. A vector yassa igniru rulborna a am.
bhíom. Má go siantas a bhríd amach. Leanú súlas agan a é. Slíb rachna is fuidim amma iogsúla. Ó uorchailtúir orpach nach anda is skellig behíd. Eimear, an ráisiir ar Átha Luain an dúchaigh fé ghár fad. Mar magach codéigh gunthar sála míl. Hún cálach an lenis leis an súnáí da líne da chuin. Alach le páirte. Cuimní gur míanach taiste atá omen mar éirnig riamh amach. Or nanig an áde mar heisló aimsin am nach le. Nach sinne I leán na naas na nó. Lóbr lein mhór an na chóir per fad. Sí síalas brand na héir. Scabtha fuaifá na crinne I Craobh dar sínt. Agus ní gan cúntúirt a hála an glóiseach so go léir. Brian na nefis a chrúmail an naman. Faragí diabh agus olféisian. Ig trasnún Atlantic in naibói gín súl. Alishi, cadir di sa fuifsinis ar á char. Ig cúlú seach fór blúis blian a bhád eile. Mishnach is brig passion na le pleite. Wa cheartúin ar go lein de sire a chafiné I fed do. Rún dréige a clean wish. Léir rúri gur mí chóir lei sin. Agus sríant na haicíide gealis scar ar fad. Thug é bhín éachtain dí. Ar canna gomach iogsúla win féin dros. Lauras, fé bhúna fí sí haar sóla. Is féin daistil atá onan go smir mar éir. Ní mí go gáit go chóirde. Nóir ceartún sira chahabh go baile níl. Ach tá mí rá, bhfuil sírs a go inis or gine súma hain I dhéanamh. Gur maith. Sin ceann na hairglaintí po spéisiúla, go bh ceartú na bhfuil thar lear na bhí an líúil an tránúráachta agus táid go mór mé an fógad Cuiscuis ó na tíúchaintú ó Hodson Óin ascar ó Fachla Is mé Oscar of Óstán, Cantor Darnach Éireann Choláiste agus Nói, tá sé aon intin na chomhdóirí, féile agus Joe Láithreoir gur fear fád na room. Dúirt Captain Joe an hIarmhí, gur far somebody sanú lúsá, rud a rinne sé go críochnú, nar ghearra sé dúin an freighread mhór orn I lena timpeallacha, agus gur léir an fandéim an deisitá agan I lena timpeallacha céine, agus dó réir gur ceartún argúid leinta sira a chaban éan fé dó. Leir mo chomhdóir félam go passionanta ina chant, faoin tír úsú orsa seocht, idir oidhreacht agus óileach, agus an deisitá agan, agus an saoirse tá agan, ana uair nua ar hain. Léir si burt, mar a bhíh léir agamsa, gur ceartún argúid leinta sira a chaban éan fé dó. Cuiva, as bhfuil gníos ar cíorán, Luke dún vaccine nos ar fúscail gach 5 iad. Ach, cén fór mar sin, go raibh 350,000 cás nua COVID sa rang go 1 é. Anis, vaccine ann na vaccine as, cén fúdar atá dul sa bharna bhfuil. Mar dúirt an Captain Joe, ní honan gur féidir agus gur ceart. A chóirda, tá an Arnold Voltagus in dhearan a feda. Tá go na cuairna górsan agus spirit na mBaile, chun cabhar is cúna bhór don Arnold céine. Aithnítar an caras cruútan a ndéantar, agus do cuairda dí Óstán, look B&B, onan cultúra, agus ní a bháin sin a bhain Óstán. Sna báilte agus na ceantar timpeall na tíre seo a bhíonna gur fáilte roimh cuairteoirí cúisina áireachta agus cultúra. Tá bíalanna, seoplaí agus sráideanna ag bra na cuairteoirí céine. A chóirda, líon freagracht argúid leinta sira a chaban éan fé dó. Tá cuairna górsan ag tastal, tá spirit na mBaile ag tastal. Mar dúirt féile Rome,
ná fág ní seair, níos údní ná chala féra. Evening, a fáil scoilchur goibhne. Dúirt tú bhfuil costas níos lú dómhar lár, agus beidir bhfuil an ceartfuil, ach, tá níos mó geisin seo, ná cúpla pingin sa bhreis bheith goin in ar bóga. Seach ag fila an rion, seach is an cúpla pingin sin a roiindar seo in an bótar. Ava, a scoilchur hIarmhí, dúirt tú meach fún ar bhuin, búla na chláán agus na córa, agus ná cheartfuil, ach, fur na níní a bheith lína na netúí seo, is go ná lein de sira faoin grain a bheith uú. Beag dearnar a bhilta, beag dearnar an tíblacht, beag dearnar COVID, mar an lúd féil an rám. Evening, a fáil scoilchur goibhne, lú tú an aimsir, agus beidir go raibh cúntear got línta ó hin, ach, fuir géir, buchas le taobh damra, tá éireann ag airí cóte le aon tír eile. A chuin úsla, mar tó léir ag fearn Láithreoir Nuacht, ba ceartú an orgóid leinta sira a chaban éireann fé gur mhamar. So, kind of journal fish that were with intimately after the Gael Linn, Gael pretty much the hella. We've Nance Ní Chaonaola, Óstán, Choláiste San Dominic, and the Eanáir Eanáir on the road. agus fáin sean agus óg na bunpasí seo. Go dá táchtach an intervíon an turas thar. Tan turas seo Harbh táchtach go scoileadí nachmhail a mítir a nachmhail an plán luach a hiú thar. Tén scoileadí ar thoras sciála ar bhalar tú scoile agus tugann go leor scoileadí ar Barcelona. Léon na síle thar, broin flintí na intervíona is Survey TY Ireland chuilead léon. Is tradiisiúna go scoileadí trí level, mála drama a cha an rion Tige prelach interréile áil agus aithúirt ar mórráin Eorpa nó ar America leidé bhain. Bhí na siúlach scéalach, is a character méidir ní scéalach agus cordú. In áit fólaí chunéala san Irish Independent dúirt go bhéad na héidirní, na Austrrálaí agus na nua-héalaí is nua héon thar lear. Agus a lochéiseachta cén trí híd is cordúach an trí híd céanna. Na America níos lua héon thar lear, a ní héanaontas go mbeadh Trump ó thaisteach. Alla féideachta chuideanna geall bhfuil páidí nabhaí ó Lord na Medjugorje mar go dtí go leor seanmarí ar an crochtaí. Ní raibh Catherine héana acu, le gháil bhíon, ba cheart cinnte is go eilerí a bhain de siad a chá thar lear. Sina seamachas caic agus spiritáidló agus bhíochmuide páidí eile. Lear an Anna faoi chracan, ach tá leapla géine go dom go chracan, ach tá neart sin in éigean. Leabhar gluiste faoi stras, ach céirde campanúirí is mó a leidín stras, an ghian a ardí level serotonin. Lear anna faoin Atlanta híanam, ach tá muide agus muinte hiú, tíad perseach don Atlanta. Lear oscar Airbnb, ach chuir an Airbnb leis an gcompas díochta. Leabhar níl ar Harlem, ach dar an International Air Transport go dómhí géal a chuir an air hasrí le ghaidh síl dó. Tá All Stars Irish Cruises eile le tíocha cuaig bliain.
Agus. Hold more put on the end then, sorry. Agus le gCraobh Harnash in Siarán éigead a ríist Támach an ire félim machdonacha atá taobh hIarmhí an sá Láithreoir. Gurmad ma, ta dwi yn glan na siarad, dwi'n ffôn y job i'n smale. A chairli, a chowoltori, a chaintori a ffad, a ydych teistwch da. Is Sean Fortlom sef i meg o'n gero, ta bol o bos tilte I gach dynna y lawer John Yw. Cahmena bol y dwthfawr wyr me sain ag na chaintori a ffad. Mae brach yn gorau leid tíre oeddi. Mae ffordd ffordd yn dod i'r fan nid, mae'n gyfro, ond chi'n cael yma unna. So, yn cael niwl tam mewn tiach, nhw'n gynnog. Fi eisiau iontach mae'r eithfordd. Fi'n tiach a lawer, fi iomaíocht, fi severus cancer, fi Comórtas Díospóireachta, fi Choláiste an drachwyd yn eithfordd. Agus is ardal cream, y clwyd o misni, na canturi ffad, ta sef yn mola. Agus chynnig ori ys eithfordd. Mae'n ffasiwyd y trasynterach, agus machnach y tíre bel. Ag dear le, Comórtas Díospóireachta, Comórtas Díospóireachta Uí Chadhain, chwys a fai o'r ffad, bod siori yn liana, agus pan yn ysgolni ngân o'ch yn môl ffrysyn, mae'n ni môl ond ydi adrw ffad. A bod siori yn liana, sgol chymsir hIarmhí. Maar champagne Díospóireachta a hósear ícain fédó. Fair play. So, Tommy cúpla bríongrafa ghlacha an tá bruna á dhéanamh. So, gachéon duine ghlacha mórtas Comórtas enough, find she tasas in drama tá howlan siad ar mór, find she bound Craobh, mar Comóra ar an Craobh, agus find she roint aghaidh in Clúdach Chomá. So, I can cúpla bríongrafa ghlacha inis, agus bheith ndéantar just howlan sin idir an báfó séir, and Iverhéin Choláiste phobal reáchtáil howlan leis an bríomhaimne, agus le páraigh, agus le Eimear Chomá. Just má héansiú howlan sin bhí náit na bhfuil Seán Shasta. So, gléime céadúir Choláiste phobal reáchtáil, ar bhfuil bór a lisne díobh chomá. So our Lord there find sheet asses, find sheet bound, and find sheet Shasta €1 per month for all voucher and then so she's now so terrible for all and bound obviously from so like Sean Greengraft and son. But I yellow or can hold just for Anshigri with Sean ndéantar and then you should go Shasta as a Greengraft laughing.
agus má fé leis an múntóir atá a bhaid ar an virgin don hail comach den gríomh. Finish. Foirne B, Pólasbal Corcaghine, má hé siirse teas an sin for a dúis na bháil Lúin Éagsúla agus Chomórtas. Agus má hé na múntóirí méid agus Janet Hallam Chomórtas Díospóireachta.
agus fair play and bheith isir Choláiste Uain dul howlan sin chun na dúisne all sin Joe, Phelan agus Oscar agus the Eanáir deirú Cillian Átha agus David Craobh agus David Classes agus Brian and Cillian Comán. Agus the Múntóir Ciarán on Intra. So find sheet, find sheet €1,000,000 Átha, find sheet tastas in forma agus bound Craobh. So good was more the Cleaver, Ava, agus hands.
agus an údó an áirín ní bhóna.
Generous in Ishikard, so just agroving the foirne, so just not be the pishka I was not here and put in extra more the agro real we see in the foirne shinshot machine, so just for hooking you all the tree know what they're doing. So fair play, really was more reach, really was there just the foirne Portugal for him.
Okay, Marta, a fáil Craobh mar ais go dtí an dara sport Chomórtas na Síonse. So, ceithre os go ríist. Tá ceithre nómad cainte ag na foirne seo fad, so bhuaigh mé an club atá hIarmhí na sin, treis trí nómad agus bhuaigh mé ríiste treis an ceathú nómad. So, an rún atá ag na foirne seo ná, tá éacht déanta ag telefís RTÉ le 60 bliain nuas. So, tá nu go mór leis an argóint an dá don díospóireachta seo. Os mór foirne hall an sin atá ibhábhar an rún, tá scoil cuimse céann an ceathrú rua. An bhfuir sin, tá mBaile, aghaidh agus éagsúla. Fuair an bí atá an soch, tá ighuine an rún, tá Choláiste Craobh an mBaile agus an bhfuir sin tá éagsúla, óstáin agus cheann. Fuair an sí an soch atá ibhábhar an rún arís táimtí ó Public Scoil Uí Chadhain agus an bhfuir sin tá cuimhe nóirín agus aghaidh. Agus an ceathrú éireann ó Choláiste reáchtáil atá ighuine an rún Chomórtas, tá siún, lán agus cheann. Okay, Marta, beidh an bhfuil céanna an díospóireachta seo just as na foirne beidir nachtar sa seomra agus si go tosú ar an céad díospóireachta. Tá gach is seomra tá an measc Joisibh a measc go bhaint ar a hagasibh suas go dtí an pódium an so beidh díogáil le déanamh tá ag éirí go húnta go ná leis an díogáil le labhar a clic nuas. So beidh sin á dhéanamh idir na caiinteoirí a fása tó sé idir buide second agus fé heicadorm. So, tá sibh a chuir anois I lábha an íchaithíoirí atá a bhain don Chomórtas seo Eimear Ní Chaonaola. Craobh sin mar sin fáid an darún le na pléinte tróna ag Craobh na hÉireann go Comórtas Díospóireachta Uí Chadhain an rún tá éacht dunta ag telefís RTÉ le 3 scór bliain nuas. Tosa muid hir das fáide le scoil cuimseocht hIarmhí an ceathrú rua go dtí fáilte mór Craobh mar uair deile bheith an captain an Gael Linn Ní Chaonaola. Telefís RTÉ, goodí númad héise sé. Mar chomórtas ábhín, léochtá díolta ag telefís RTÉ le 60 bliain. Tugann an 60 second sin scotham pobal na hÉireann. 60 bliain mo chuin bhíoh aghaidh gamla scotham agus impí páidirrá ach is sin na bhí mhaith an pobal den teagasc an aige. Inniu, tá bhí seo dé go námhaoine, go námhaíoch, mar is sin na táhaid pobal bhaine. Éacht RTÉ,
na go bhreagar se dub a gcuireann príomhglail service an paidí, ag freastal ar a gobal go cóir agus go neamhghailge. Leanaí COVID nuair a haasán faois an bhharrta. Dána se go númad léise sé, chun láir spio, leis an méad mú éidirlí, in Átha Luain ag amháin agus sin ar telefís RTÉ. Is fiche chéann diaachach féchan na hÉireann ar 3.7 billiún úla chláir telefíse. Ó críomh an chlár smú a breanúir in éirí an nora, bar telefís RTÉ a bhí cearach a ceithre acu. 8 fan géad, go na chlár smú a brean na Eanáir bhí se dáfáil ar telefís RTÉ. Alloch éisteachta, le ráid in na míad sa stáisiún telefíse, chomá le Netflix, Disney Plus, Amazon Prime agus mBaile. Ráid éideach na telefís RTÉ is sin éacht. Rúna léna tá éacht sunta ag telefís RTÉ le 60 bliain nus. Tá scoilcham seo hIarmhí i bhábhar rúmseo. Cialann éacht údar bhaisce. Híann RTÉ. Ba tí bochtaí éan ag tús na 60. Tí agus mó. Fáilte, caitice, cuideach, túiche, manachultra, a bhí bálaí a dhimmarce, gan nach dó a híam milliún duine fáchas a tí. Bhí radio RTÉ an omlítar fichidaí agus am ruaru, iva caitice gaelach a léirú. Bhí éidirní eile a mhampín, ach cuireadh cinsinach doru, má siad éon ceol chun scoideach, na hití John McGahern, Ed O'Brien agus Liam O'Farta. Cheapta bhléire rud chuntarach an telefís, agus chuir sé i gcompras le fuileamh Átha Luain. Ach, in líide 60 bliain, Forberts agus mólachas fís na meas, agus fís telefís RTÉ, agus é 15 bliana líide 60 bliain. Arnold scoilcham seo hIarmhí ná bhfuil éacht tíonta ag telefís RTÉ, mar go nílann siad a níl faoi 8 ó phríolchan 2009, i le na Hálaíne, i chinálachas cléide, siamsaíocht éadchas drama, sports, ceol, stag, nuacht, agus muoinú de TG4. Sé, scáilnach an scóir pobl agus fuinneamh oscailt le breanú amach ag still mór. Ar bhara argam san, nach bhfuil Gael Linn na telefíse ag bháthóirí agus bharcha RTÉ. Chuir Brian Tuberty a bhíonna feiceáil a chula chúine go Mars sa saora. Mar tí Marsaí a chuir lean tíre páidí le an mhuathe. Ní chruthinn RTÉ cultúr réaltachas, cosú le Kardashians a cheapan ar héanana rubaté. Súra eile samplaí sa sohan RTÉ agus súra éidí samplaí sa asú bhil máisiúcha. Níl RTÉ fuide, a d scoilcham seo hIarmhí agus Steve Forbes ag cosisiú gála. Tá go lábha ceangaide ag muoinú agus an cabin na telefís. Ach, duine sin le níl go cóir agus go féarata. Ní iad gur bí ar chéad rábha. Lábha thuma RTÉ chuide an sohan crochta. foirne, 18 Ní Chaonaola. Agus TV3 in 1998. Bhí na háisinaí
na hachaí agus an muoinú stát agus fógraíochta acu fáilgó, Gael Linn ceist, Gael Linn iomaíocht. Tá tepi headhís telefíse RTÉ an móga scoileanna, sin fisrú, tuairisciú, sínsíocht, cultúr, agus a bhaige chuir fáil gon pobl. Tá seirbhís lochtach, bhí éfachtach nach chuil freastal ar bobl. Bé ó sin a díú a cheiste tuaisgurt agus ar a négur atá santa ar a bhaige. Díú cainnead asco freagrachta agus droch éireachtacht telefís RTÉ. Lára misise faoine síalta nar fisriú, agus an asco freastal atá telefís RTÉ is duna ar an óige. Bhíon chóchtaigh telefís RTÉ ó Átha Luain smaointe agus bheon ó phobal. Cóireann camera an 1960 1970 8 9 Níor tógach an solas na tíre Magdalene go dtí 1992. Díreach í Golden Bridge go dtí 1996. Agus go hospital sé ceachtracha go dtí 2011. Scanal níos scanal. Nach bhfuil mar amachfú go dtí blianta níos dearnaí. Hebir síalta isrú agus an áit sin, bhain se úsa de síalta a bhí tuairiscí hanaí ag i leithéid an Mary Rafferty, Miguel agus an Irish Times. Cin bhí lúnóg? An lún atá Rohan go Taiseo agus an bhád Roóg go Nationwide. Ní fiú go háda na leagalachaí súracha i dhéanamh RTÉ go chláirchaí cadilta níos sár thar lear, News The Voice, nó Dancing with the Stars, le réalta nach nanin woods. Ken Wagon drámóg about Eanáir Dermot Bannon at Room to Improve, nuair atá sé beagnach dóigionta tachaceannacht. Gapan RTE and not either would everything go like pulling with my parents. Darla mohasha sitine lava pull with my parents. Shabbos Wanderly Wagon agus Bosco, near day the Telefish RTE, iomaíocht the Clark Gasud. Leshna Hapani a father type RTE. These Shacob, range the Clark Gasud Earths. Achana Odshin, Toge Misha, agus Gasud Elena Heda. A brand at Pepper Pig Casna, agus at SpongeBob Vedcom. In life, your hope Peppa Pig drop after of Balloon Oak, Marvel Operation Transformation. A critical hoods on Hosta on Comórtas mBaile journey, Hesio D. Forbes, Modulation Indie, and Leda Agrafley and News Bodywise. August and Locher at the Chlorpia News Operation Transformation is in the Gonoya. Near Rock Forbes and on Fragor Comshire Coverts at the Esha. Only the Guardian. Kay Landau and Lakeplate, of Catherine Thomas, OOT. Intas na Intas, RTE, o Craobh at RTE. She attended on Twitch Pinterest early o RTE na RTE, Fisru, Twitchku, Machnov, Salt, Kerra, Agasetus. Art Walla, Wopain, Orpain, Mars Nova, Helifish RTE. Nach dána gach máda in nurse a híhain, gur míle maithí. Like the water room, with it, something, extended to RTE. Get one truth of even. Even
enw ag telefís RTÉ a gcuirsaí Craobh na tíre seo. Bhfuil hí nóí an dar cantar ó chuirsaí an-áthas agus nuachta a léirí sílamar bhí éireann na seasamína nuas. Go bhí alba an sin cantar osmar áirsúla bhí tionchar dearfa na sobrani agus chléireachar nó leit ar chochin na hÉireann. Tension for a telefís RTÉ. So he held down. He argued in a hidden. And where the fish of catcher, go quava, agus go kurma, as just a seal, nua, amshe. Spread RTÉ for my hidden. Jarky should be young, in the young ashes to agus a estu. Hosha Ardan Pobly, don't rare in the early homes for Jamway. Clara can roll here, or those rare. Mabhaile, Seaachla agus Sna. Clara a dweud teisne yn asyn bobl agus I tionchar dearfa acu echi sóiseach an múnig. Anna bethe an tata. A harde, tína chud edistrata agus fesmechan dahi RTÉ sofi cúla, fáte olda, gotí sofi asisian, agan argan, do rochleachtaí agus chomórtas Díospóireachta. Dúirt gan chorcan all the gomasaide a gáis na hoscoile bola fia gur bhí RTÉ an petalán, an sá, an set sport, an tardal astrachta agus an ceol agus is smó in éireann. Bhí agus the rólar na RTÉ a go míne nar bhéanlacht mar éireann. Ní hagan melagaí marse ó rá a bhí an hasú agus is fíor seo agus RTÉ agus Skype a telefís áhar da fóna na hÉireann. Is tense go cap réime bontamachú agus bheartú léidir gráú as ar station national television RTÉ. Go maithe siúintí. A chaidlúí a bháiltas a airde go mí an bhaid an áfraí. Is mar seo an leithreoir amach agus Eimear Ní Chaonaola RTÉ cheann. Freasalú RTÉ cheann an bubble cuitina le chlár buntasacha nus pulling with my parents. Drámíocht argue this. Nus Fair City. Der RTÉ though, gurgurtu over Samno, nualach, tábhach fáil chuoine oig na hÉireann. Agus in oig mise, an so mise ráí, how táil fáil chuoine oig an gana seo. Der RTÉ Junior,
go gur schedule éagsúla fáil de leanaí óid na tíre, ach go méir an chuid is smú páisií. Dína chun sinne smú ótóir acu steintar RTÉ. Ach níl bhór nachman steintar ná é úsáid, tuis go aspa scoileanna teicnóireachta acu. In an cheol pobl na hÉireann chu RTÉ. Lua gur banháin brenn chearach ógur istithe, so le dubí cadde brenn an chlór i butha, agus fuair clise an gúir go minic. Déir RTÉ féin leanach baile bhfuil ceann go freastal gach lá rih na srámaí éagsúla Nuacht TG4. Well, brenn was tainir schedule RTÉ dó nuacht san lína oige delim se chatte, agus níl féine in rialta náisiúnas cosú. Héiste Euro News a bheith glúbá leis a bhí. Tosí na chlóracha ag seach Martin. Caithfear fanna go dtí deathú na cairisiúna go bheith go chlór nach afar le é. As an cuid nó chlór a chríú, cear cín acu ná chlóracha afar le é. Níra aird is chlór bith as roimhe agus ní chlór as an cuid nó dearnú an airníon. Ní an sin ach seachtaí chun Gael. Sléir féidir. Mar dúirt Johnny Cóhaig. Sé an pírsal féin a dúirt, sir is gCraobh. Tá béidirrán go méisi sir, ach le síl na síl ní bhéisi gCraobh. Well ní bhéh fas go méid RTÉ agus sálan na tír seo, a charlaí a bhótaí a chuirtfuil gur míle mí maithí. A nation holds its breath, O Átha Luain, Drarbly London, pulling like a dog. Clean with Alsania, agus clean with Tillet, little Katie the Skelly. Honey with Cake Ronan O'Gara, at 18 day, go to Skin of Trostnock, a garden of all these men. In 15 years, horrible sports, shot as in deck for a smooth world at RTÉ. They have like not million and your own iomaíocht, agus in days can at the dog of the Sassan in the Euros. Close RTÉ Formula Him, and I'm sure Eddie Irvine, and Eddie Jordan, Snooker, and I'm sure Taylor, and Doherty, Thomas Eimear Stanley at Haka, and Cricket all war. Clothing RTÉ, and of the Olympico, Lucasfielda, August Colonel Down. Last Shasta Blaine, Television RTÉ, Funyoptum, Omar Dolo, Sport Nationalta, August Internationalta. Shin Ale, Mark, Buddha Actor, Fan and Chasaguine, Nigal Mashia, football's coming home, Television Hasna. Ach tuairis í iontacha, bhí an O'Hare, Ógar Hurtley, Jimmy McGee agus George Hamilton. A éidir, an fáil nach bhfuil RTÉ ná níos mó páirí an ghuiine óga, ná aspa aigeas, nach bhíonn an RTÉ mirú sa bhuiling agus an síos leis an éadcha acu. Rinne éidir cáine Dancing with the Stars, ach tá mac 15 bhfuil míosa is bide a bhótáil go Randy Shogi. Mar dúirs na chéile, tá fáin síonsaíochta ag craoltóir Pitley. Sabhar bliain na síonsaíochta. Has the BBC le Coronation Street in the Shasta, agus down RTÉ le Tolka Row at Shasta Cat, on the Reardon's Glen Row of the Fair City. In the Kate Subble, he saw a booming warm the bubble. If Fair City iomaíocht a human, talk Lina Eraha, calling the syndrome down, agus in image code. RTÉ, Mara Del Michaela, nog now chooses the raid on first. Tá se ahananta a bhád agus Eanáir, or a tamper na Mahasa in late show at hours up in the head. On gate war and neither Shasta do. Creator will stop by aghaidh burn, or ring almost their rail tomorrow. Cause it a forward Johnny Carson, as Michael Parkinson. Ah, hey Shakra has the Funya Willia Oscars. Good drama is all there, or cause their bullets in the arrow, mar water for shingle. Because all our hunts with the hook, mar yindle, Colstar, and Striginus to flay. Pull in the late gate, or Duncan Daw Heath. Sagar, the East Moroccan and McCafferty, Fark Tuki, Lefar Copper, Dinner Era, La Homophobe, agus all of it mar post
agus a cochtú gasú. Tá sé seo simú ach freisin mar scóán ar an hain. Scóán a bhí an scoilsaí. Is only éach gionn na leitléit seo bháin báir asing, agus chun an conchlar. Páirc Flynn, an iad na chumlín, is in na gáiste chun na haidras. Comórtas Mr. and Mrs. an iad trasca sé, ceiste ar chéile, cin pyjami chad a bhean in na bhainse. Ní rá snáthar de dearna se. Racht, dúr aspa clonfarta an leitléit ó bhain san air, agus éach an hain gur cúisháir de bhó. While it talked to the toy show, shade me to shade million euro go hard enough if we know it. Agus, nach byd borrow go Adam who frees go with once. Law 18 agus June and the Florida Sasmacha agus Medicomacha as sponsor RTA. Ach, ní loch af shin. Shin RTA is stressful at a bubble, agus it also is funny open down more. Ta culture na hélin in Garu, agus culture RTA direct. Ta one flock yakki, identity, Zena Boladale, is either all being or needs today. Agus a tánis mar íháthú le nationwide. Agus ar bóla fáte cór cló úna híli agus Sally Matthew Garnett. Éach aru, fiú más a géanú na bug a héine. Lua 18 agus siún an ghaeilge. Ach thaine seli nú ná thainech. Telefís le údras nasra déile ghaeilgeí. Agus sin tíidi cat. Fám siún an lucht, gur manna a Eimear, no sports agus no dramaíocht an sin. Ní le locht a meid. Mar sin, is that Craobh is there. Law Brena Hona RTA, Queen of iomaíocht. Telefís RTÉ go fáda ausúhainnig se le haúintes agus le mar dan náisiúnta. A alga, córa RTÉ ar fána mianta nar bhí chuigí clogna, chuigí pelle na mán, comógiach, núsfrachanna rugby an imirt. Sin éan na scéal nar buscáin RTÉ éon sim an tú seo dí gur chosa tíidi cad ar ag fáil locht féach an ára. Is fion 8 gluach an líide seasta a buíú telefís RTÉ. Le linn na dúgótaí a dúisce péirins na seachtaí chuú áh i techa chéann a bhain. Ach, má chuú céin, bhain RTÉ rí chuil aigeanta as an áh seo. Chóir telefís RTÉ i bhád róáda, go dtí gur hacht siad éon chumarsáid a déadach piscins agus siochan a choú. Níor chuú agah ar scéir bhádaine dúir na piscin na seo, ó chuma cinpóir cantaí acu. Go seadad, nó mór, má bhí panta acu le hagrafíor le níor tugu deis canta có agus duine cinstrucht orú. Níor tugu deis canta bíomh, goch ní bhí cearta síbant an túisgurt Bernadette Devlin, cin a sí mar bháil den IRA náisiún féin i bhíomh. Déag rá gur chuir telefís RTÉ mail a éireachtaí siochan ógua tí do malach ar chaise le agus tefa hén. Nuair chur míodío deire le agus tefa hén i méid na cab. Thug RTÉ chuireadh go Jerry Adams ablíonna an léit seo le Gael. Bhí se rí-hiilear gur bhád meom agus tefa hén san aspa fáilte a chuir Gael Rib Adams. Nuair bhí deisiigh RTÉ chur chuige eiseamláireach, ceann agus éagsúla chacha is é bhála sa ring siad. Has Gael trí féidir ó Jerry Adams ní sin agus ní dúhar scar sóisialta. Agus dúchta se ghlacha le Lord Hodson Adams. Agus mar championship gur chaisiad go duna leis an tuaisgurt, ní cad ní scór a bhí RTÉ as i ag duna neamh ord in Eanáir agus bhíad is 7 den 8 gcuilchan 1960. Cuireadh RTÉ an Ghaeilge a chur fan cín, bud nach nearna siad mar só go chách. Athléige, ní le 7 lá ach athréile telefís RTÉ. Tá rudaí go duna mar championship go te sin stáú mar lastan le Eanáir. Fichi Caribbean ó chéad réile RTÉ garú téirma písan go ag go leor daoine dúir gur dúchtaisiad an cabinas telefíse éireamh. Ina maisiúd a chuireadh go Mountjoy, bhí Bert
Ishmori de Hodson Bay. Gael Linn as an Tachmore, a bhí mar bhaiste ag údúirt na Gaeltachta ag ná, agus an máiste scoile níl marcú as an grúch an glas. Hóid an tram seo seasamh san mBaile, agus ganna dómh an géad go chláircha RTÉ ar fuir fáil in mar teanga náisiúnta. Thomas cínte ra dána sa gar rua agus as bhí dómh a hasan fód do dingbal sa cheann. Arad deise, chach go cuasaí fásaí ó cén. Well, in megan focail níl ná buaile. A chuige má sé mise éire an taon chlár le 60 bliain ar rinne ceilire ar boltar, man go ruí go duna. A chuirde ní éon éach den Television RTÉ dréanamh misisiúir teanga róna nó dóna. Dre alt géitti cardir de 8 brilach an bhabig san lí, jarrga ticha an erflis má fát lárnach agus ní imimeach ag an ghAeilge ar an brilach náisiúnta. In imscrúdú fíorchábhachtach a rinne eithigh Commissioner teanga ar bhabig san líide, thug se is gur RTÉ ag sáú alt géitti cardir go thubisteach. Agus cinreagra a bhí D4s or the steward RTÉ an tafta tractate, agus the oscóra fáiste erflis. Gael sí, agus dágu sí, bhfuil an zí storithe agus áthárú ag an brilach náisiúnta, agus nach bhfuil siad ag códíanna an nógas rachtú a dhéanamh Gaeilge. Éacht cad a chatanis. Gur mágin. Connie just measured all this, we heard the appeal. Pope Port of Kennedy or Aaron, and
in níideag seachta trí, ní Láithreoir agsúla geala in níideag seachta ní, chuir go fuic John Holladá a burgad ínisce in níideag seachta ní, agus trágad nuaire a dhéadhí sa hín. Agus an grana chuirde, Chris Steele Jr. Teresa Mannion, agus Eve Leowechte, ag Jennifer Sheepster and Storm Desmond, ag Malgood Farart de Walla, agus Gael Linn Wheel Wesh, agus I Henne Gunters, ag na Rasha Guillermoya. Hug should remember that soon. Dan had bunch of Chomórtas Eurovision, not yet were. Kay Yenna Jarlath here, the Ray Houghton, agus the Hula Gwenny Hassan, Roy Keane Japan, our Paul the Cheer Shop, and Eimear Ní Chaonaola, agus éagsúla ó RTÉ, ó Gacha, agus Eimear. Éagsúla Kenja chuirde. Ní bhíon sí galore. Bhuail siúan, bhuail legar dtír televis RTÉ, máidir Craobh siúan. Is mai an chomadaí an téagasc chuí. Is first an beag baile haine, seach go Láithreoir. Ná Láithreoir ag, ní cílíonn sin go tipper. Pe agus bhí televis RTÉ mar chráid idteasú ag pobl na tíre seo idir agus ísa ar bheith seach go bean nuas. Is bochte bhéin moríní mar an deá obair go déanta acu go máiste na céad a chailí a bháltair agus a thuirde. Míle buíochas as na néisteart. Wat kost is on daar kind food o Choláiste San Eanáir niet ever like it's a large en met daar een piece die houden voor wal. Als je steeds van die van is ook de tíre is de woedje de brand in our RTÉ om komen ongas RTÉ to the tank to each other. So kijk moet zien. Laat A loch the roster agus records a gwil. Ian show my scale be. Be far on fado, is fado be. It needs a shaft to tree, is shaft from the soon. Run a rubble one, agus in the rubble. Can you care a deal foodie her, or for care law? Vigo ma, is near a hulk, agus haitian get a law, squeal series. Ach, we ball agus yama who don't say a good eat. Sin me skéasa má tá breid an bíoch, ní me seachom ná cheap. An leis tá muinte na hÉireann ag fólainte trí scorbium leis an nálar céine. Tá Sanger staff mar an Eanáir ile RTÉ. Bhí muna glofafú ar chraol na telefíse ag fá tríoch ó cúdíon gur tháinig tíí camera an bód. Tá is náfrá dóna curveball do lochnair na gcuirde sa tír ag RTÉ. Luain na céile ó fólam siúram háráin tuairtí. Ach ceir chéad níl go cúig míle, agus an siúr chéanna ar glár ag gúnaí. Dermot Bannon, Nathan Carter, agus Lee Daniel. Dí bhí na RTÉ, mógla níl lasíba sa ba scéadní síosta níos. Is na seanna agus mar gcuil go seó ón luachach, ó an béir mar trí sanga an, níl RTÉ ag freastal ar mógla dúachtanas. Tá gcuil agus an rúisís sna cúig hanga is coitianta a dhéantar don áir teisneir, ach ní siad a cloisteáil ar RTÉ. Mar a trí tá cailí nó builteachta thá bhíon ó an bhíon toisiú, ní mo bhachas á le feiceáil. Tá muoin san loisiú ag rá an rud ceanna céine. Ar an le geala gáilge active agus can an tug leachí atá le cloisteáil. Agus
8 milliún ó na ceadúnas televíse agus 150 milliún mar sin de incomala. Beidh ceart le chuna éigean Alan Estamanta Craobh mar táid go brá le art TG4. Chlárchas spéisiúla léir agus a chríola agus gánach níos slú nach rion ó sé RTÉ acu. Saolas ganal osach na habise, a tá páci an solis le tríocha bliana was. Chuaigh díle, chuaigh ceadúna, a chuaigh trí den anna luad I dún. Saola na bliana ó bainsa go blisin míle trí chéad cás ón signéisiún ar na habise. Married sa cuach na habise Catholic go, chuaigh lá agus clog go maingil bulir sé a clog. Tá RTÉ fós sa críoch an Catholic. Cur I géad le agus fearch na bile. Cur I géad le na bile. Mar ó bhíoh chun pádracha eide na baraach go an. Níor cheart clog na gríosta a chríola faoi stáisiún an sát. Céal bula bhíon an mhuoin na faoi chlárach an nóide, ní éach le chud RTÉ sin. Tá cur chuige BBC an níorthar in úsáid acu, agus monoplocht acu chóirsaí telefísin éireann. Ach, tá an réid pása. Séach, ní éach mar lúma chachtaí siúin. An rud a héan bhála, séan sé uair. A charlaí, a bhultarí, a luchtar asra agus a háir a bit. Gur mí maithí. hIarmhí sé tíre penú an ó scoileanna hIarmhí 18-1 Iomaíocht. Ba áit chuntar tuchtfáilte I túisteach na hÉireann go hástraí in sa seascadí. Bhí cos agháil agus cinead sistémach. Ag tríú deirfóbar mí déir seastacha. Teagar cosise idir doile agus sé chunta. Bhí sean chlach. Ag orúsí agus na bí special I ggóil hástraí agus idir fáil bhuiis. Ach, ag an seo. Bhí camera RTÉ agus bhuichas gur camera Gael Linn chuaigh fí seo nuachta telefi RTÉ símbol an bhó. Export an rúdá a dóin hascí. A osí, dosca telefi RTÉ fuiom ar sé chunta. A fós, bhí injury RTÉ, ledi Tommy Gorman, chu professional go bhfuil se agus óndáhíú. Ó ní agus ó Donaldson. Shut you and call you in the hotline, Mark Rear for service piping, agus sin é. Tá dinte RTÉ, Mark Rocha SEC, ná nachan mór gaí máisio acu. Ní rocha brinta, gus ní sláinte I Eanáir. Láithreoir Dancing with the Stars. Ní stage RTÉ, líon clever benefit. Bhí was jungle, no fáil in an rá. Tá níosúid bhór leití chomia. Tá séal ó bháfabal tí I na seachtaine. Mar sin, Iomaíocht. Osir níosúid tí chéad fuinne, tí chéad go éanach go bhíon. Ba éidir fenni, a caiú le gaiid, córáid go bhíon, a bheith tí go seach bíon. Gus tá a chórcha, mar scoil le éire tá áir go dó. Lú osin agus siún an as go éige, ach dúlta daoine fáda on cadw television agus cuid bíon áhar. Ach, stop TG4 sin. Tá bíon software TG4 agus software RTÉ áhar. Tá códáí réadmacha mar gúla cúbsa cuid an le gar. Tá carfa seaas go bíon RTÉ gus sé osin ó chula páir na tíre. Seo stór búchar dúlta television RTÉ. Riábach le seaas go bíon. Ná rán líon agus a cláí ra. A lúíon nó ála náisiún agus international. All 7 days, good day tonight, good prime time. Tá seoí neamhfein agus professional I bhí ceisiúin lit. Ní níos go máid ar éalaí mar ná fisrach gus óla ar nó eagháil agus thar leir. Sin uirte ran denain, gur níos smú óis ag Tony Conley ar bhreacmach na éag
Sinead Ray Martin, Ryan Robertson, BBC. Avoid sleep, Pockery, Million Point. There's 18 Gushoon, not the Nini Oga, and down RTA. Fit Monsa, for RTA, Killer was that day or down. Philipini, not Malaga, not Mother Million. Others, then figure return with RTA, for RTA, Ronald and Taylor, Old Kalishna. Law Grabna, RTA, go manage in each one. Go me along. Eanáir an rún ó chuiste frí with it, and especially finish ó Eimear Ní Chaonaola. Could you fight to with Na bhíonn cuachtar sa bobal go háirithe cuacht do brontaire na Láithreoir, tá dulgas ort an chlucht sin úsá i gceann. Mar a dúirt ar gach teenage ar ball, bhí agus tá fós cuacht allmhór ag telefís RTÉ, ach an leas nó aglas a bhainte sa bóst sin. Éigean ní bhain TG4 beag ná mór le RTÉ a chuáin a luach agus seach lá. A eilbh an nódín, tá telefís nuacht aghaidh ag TG4 in náid san leithín le fad ag RTÉ. Gan ar foirne Dominic, gan ar foirne is iomaíocht seach luach, gan caint ar fís chéanhaid. Tá nuacht aghaidh ar fáilháis le cuoin cheann agus beannacht RTÉ. A nódín ceann rudaí a chuis, ní hIarmhí ar néagóidir in telefís RTÉ ar hasú gCraobh agus a gCraobh in na pandéime, ní raibh plotci gCraobh sa homeschool hub sin. Tá seirma lucht is smús sa stát ag telefís RTÉ. Buiseach allmhór ná hachaí tuaisceoireachta, fisirce, léigiche agus teicniú a scáracha, agus aonn sin déanann siad clúb le gcuimhní. Cé gach cuireachú an sagart Kevin Lennon das mBaile Gael and you're the prime time investigates clú vinid dámanta ed sa glár mission to pray. Chuisiid an ile go éag na searchaí lelín go vinid ismed snafric agus gur ba ahid a páiste a. Rinneal sagart tar sin sásta DNA nila a chroch nar ba ahid a páiste a. Ach níor go prime time deisio agus chráilseid na unity bréalacha. Scripture the clú. Ach níos na Reynolds, ach duine amháin is scripture iacháil mé eala díomar a telefís RTÉ. Tu go le fis go choiste na gúnta spaibi, go €10.4 million ícuimach ag RTÉ le éon diagamos as clú daoine scrips. €10.4 million go airgid háin ícóra, I dúra écht ar sin. Ach ní éon go san sample seo. Ní féidir trácht a telefís RTÉ, gan trácht a Gael Linn, réalta léit seo mar luaisí agus tí beg telefís RTÉ le ceacha bliain. Cidir rinne fear chéanna ach bréagadó I dhéanamh Annie Murphy, na bhainnig siar bhár le ní tar fuingaí chan tasco bé an céisí le. I dúra écht a chu clánta is a bhí RTÉ, agus ar a gas caintin agus státe a thugthaí siad go éon céisí agus an sagart Michael Cleary. Bhí tar go soplacht I Gael Linn in Eanáir, a léidir se go milliminnig ar telefís RTÉ. Nuair a tá scat ban ní chéadúid an oltáchan líiad le dó. Sé chéad ceist a chun Gael Linn be a le léis ná céad sa maidid tar teada go an gasúid. Ag chuid sé ceist chéanna na festivalíocht me se rádig nachchuid. Ní hIarmhí sé écht ar an deachar sé RTÉ. A eilbh chlúd RTÉ Italian lecha. Ach, ní raibh chréir go leis sa tíre go nám. Mu leis seoir chun sa focail ach bhí fáil ceamar ar lugacha. Am sin nuaí ceann lábhar caint fin seantar sin. Nuair a go D4 bhí hain nach naibhíonna delgóiread. Tá tuairtí Marty Marcy, Miriam O'Callaghan, Brian Dobson agus go leor is féadú €11 million in aghraíocht I tá capaí dá hámpla a léadú go pobl. If the céad hí an gcuine tú caiintí ar an tuairtí, gur seoin le teige, nach bhíonn dúna dóí eile go beidir glár, ach áil son an bháilí aige ó bhaid go faoin
ábhar náir. Sean Manas Sterling ag televízis RTÉ ná bhfuil táhacht leis bhíine. Bhfuil chuir sin íon na ná, bhfuil televízis RTÉ héis muhamad go gnóide, go gCraobh, go fróise sa seán, go brá, go dhearcháilmhaoine agus go leabhar. Ní réach hábhaidh tíompach. Gur mar. Eimear Ní Chaonaola the walker from the room. RTÉ. Tóg na sopelráí a chalírí acu ar los tócaró na Reardons, Brachin, Glenroe agus Faircity a bí agus a the muscahan ar háin na hÉireann. A hiún, chuí se pecnar réúil don na faibanna na Jackratí agus na dúchlein a bí agus a the sérú ag cheann agus dweibhí na siad seo. Bresin an dúnas trí thuúla an cuite chuirte. Agus is cinnte chuir na chléire seo eisperas íru as gon phobal na hÉireann go zóí eilgéna a bhí Berbert agus ag teachtain cinn. Dúirtú a áisí na bhfuil ar bí ceann ag RTÉ. Hánig RTÉ urge ar hobbití hospaide a hígail na linne ar nósóirí an Chéilí, míús a Grace agus Angelachtaí. Ag an nám thug sé teir cólaachta ar arlaí beag na hÉireann. Cúrne do bheith, dá bhaí na ha, agus do héilí ág an séis. Thóí siad fasa, agus féin asa is sílaní na siad seo, ag gúsaí Cartagena, Grace agus Cultide. Éach a arfel gan dúirt. Dúirt a hanar gro aspa Israel le televízis RTÉ. Asmael ar thuaiscí RTÉ ag Eanáir is Nikki Kelly, Óstán Braga, agus go leor eile a chun na daoine seo a gceartú mar hIarmhí agus go na thuaidisí éisteach leis an mídia. Is é an leithéadú seo an sealas is é an leithéad seo an dara seo cainte fuaite an dún. Tá se príomh beo ó bhí an sinne leide ú ní sé seaca dó. Príomh léir televízis RTÉ na bheanta a ndéantar tíre chuinseasa ar na mór hapaí agus ceist na holtaire, mháireachta agus spireálta na tíre. Scrútaíonn sé chuinseas háin na tíre. Nochttar agus cléantar tuairimí phobal. Ag tuair dúchán na tuairimí seán nóide a bhí réin ó bunaíonn an séit. Tóg an cés máid leis an teascas an chola ige. Cés Range Vasquez. Aghaidh Annie Murphy, ceis na trí ginine, ceis na gin bilse. Dúirtú a éideann go an tíosmóg roihan le archar seó na Reagan. Is ó lit a dasar seó na Reagan, an cléir is smó a rathairt ar fud an bhain. Hí chun se chuig a sé milliún daine hebh miana. Sin ort go hí go géadal le féhan na siide. A éideann, dat is a reddomsa na hebh antí seo é. Hefyd na siap, is na siap orca na JB's. Dúirtú a áisín agus a lana gur seach RTÉ. As cléire ha fáisna se RTÉ ó háisí sálas ar émar hospaide ar linne. Cléire ha ar nós prime time. Chéisiid súil neamhlíntar ar scealtaí móda ar nós míús a Grace sa óga Seachtracha, Poéisí Cúm, agus dúmháí Veronica Guerin. I'm on Gael Linn for the televízis RTÉ except to play a fáisna. When you RTÉ regularly that seaca bhéana sin is cinnte le féine gur é sin na féintear a héanú. Dúir an éirí samnar bhí sa cuiide nó searann sin déabhairn agus a léit éine a eithel, ba cheann a
Rosper. Boy, Dad, mul Jersey Godamara. Ysgyd y dengau ar datniarcw, egys ar ddysgynch an syl. Hyrgyd, wasgol sydd gisra, cora egys canch, hwy'n sordyn o'r phobl. Hwch sydd erbyn monine, gan cheirw posibol emerger. Gwyliani RTÉ na Shanja ober, for cousin from Chase William in our sobbing. Go money, shit and kids. Regularly, Waltari, it's a virgin. Good a meal of money with aspiration. RTÉ. Tá sé aghaidh ag RTÉ go bhfuil ag teip orthú aghaidh Eimear agus aghaidh scrochanna a bhaintach. Dúir George Flintúil RTÉ atá Eimear déir siad go raibh teipe orthú sna réimsí seo a leanas. Ána díocht Eanáir éagsúla faoin na hÉireann. Reáchtáil phobal na hÉireann a cholína ó bhí seirbhís neochta éagsúla a chur ar fáil. Déir siad go raibh níos mó na an carú cuid den Eimear Ní Chaonaola lena seirbhís Idirlín Átha Luain chlóracha an stáisiún. Agus go raibh siad sa mór ó bhí flocht féidir de idir Carolina agus 7 mbliana d'aois, agus 2 mbliana déag agus Carolina is tríocha. A Charlaí, a Waltraí, a Láithreoir agus a iomaíocht. Is Mr. Sean agus mína aghaidh nach bhfuil éocht a dhéanamh ag RTÉ. Ach bhfuil aghaidh cáléige na seo acu. Nach bhfuil siad ag freastal ar nach féigeanna. Bhfuil muintir na tíre seo ag iad a seirbhís nach bhfuil sáú. Nach dólíonn a bhfuil dulgas agus dá bhrí sin nach bhfuil éocht déanta acu. Léir sin bhí go sé leis gur nochtach ó hí sealbhe. Léir a lena go bhfuil RTÉ cléanta, gáilda, agus nach mar sé mar an loch man nach aige chuirsaí telefíse ar fad tríocha 5 bliain. Luaigh bíga ó phobal scoilbhíodóir go raibh séir éocht déanta ag RTÉ. Ach Searan Bheoráin ag saochrú €125,000 agus Brian Dobson ag saochrú 7,000 don fós céine. An bhfuil rá gur Gael Linn neamh an inas insúla a chuomha. Aghaidh. Tá RTÉ an ná-Ghaeilge. Ach ná dearn gur aghaidh seaine atá an. Brunn loch ceannis RTÉ €95,000 ar Ryan Doherty san bbliain. No, close tuaisteach mar a thugam sé ar son. Bruntar €50,000 in 9 bliana ar Ray Darcy ar Warson. Leabhadí, leabha, le drama. Gan nádúir ar bith iontu agus siad saochrú nach bhfuilú an duine sa bhliain. Is mór an nóra agus an taon éocht a eagmúid an seo ná bhfuil RTÉ fós an mhíine ó aghaidh phobal na tíre seo agus nach bhfuil réamhaí. Í gan taile na tíre seo €160 sa bhliain ar cheadúis telefíse chun RTÉ a bhainú. Úsáideann siad fógraíocht freisin tas nach chu bhíonn aghaidh le cheadúis agus na sí. Níl mór an massa ar an BBC, ach a láithreoir bin hí ar Craobh ógraí Óstán. Even RTÉ breis is €3.2 million le déantar fustaí. Agus bhain os chun 170 fustaí, do chuig RTÉ breis is 100,000 sa bhliain. Mar an éonchach siad é sin le hardaigh stát, seans nach má chun a bheith ag brandúir ógrail faoi orgus slánta le ceol ukulele in Lord Diehard. Lua Alba ó Scoilfóisiún Ciarán an bhí aghaidh a bhála an taiseo do Choláiste. Cé gur das an rud sin is omí duine a bhálaíonn aghaidh Choláiste. Agus go muide a thug an aghaidh, ní RTÉ, ní éocht é sin. Lua Noreen ó phobal scoilbhíodóir an River Dance.
Bhachtíma Bill Whelan, agus Jean Butler, agus RTA ag fáil achantis as a grid Irish youth, Beocht A Riverdance, ní A Achrída. Céin hui a bhfuil siad an an éocht a dhéine, agus gan iad an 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 hain a rá geart. RTE, níos massa nó UTV, cúgáilda le BBC. RTA, ag dóir stray, ó hús a ré agus sin A. Gur a míle mai. Okay, Corda, I'm going to have a heart does an one-story go off, agus like our evening tour, kind of go off hecking. So I'm in the below show, the heart does one-story, agus for the father did Eimear Ní Chaonaola, it's the second one of them. Nuna fue de chasse vernos. Well, we said Pasha all in having we took Nuna in Óstán, Hodson Bay, and all kinds of more. Craobh na hÉireann, Comórtas Díospóireachta Uí Chadhain. Foirne Díospóireachta Uí Chadhain as Eanáir, San Dominic, tíre, Choláiste San Dominic, agus ní aithme nead daoine in Chomórtas la fád fear of law and the strong that was said the other was happy being sad on it. Tá fear ta dunta ag na foirne fa. It's the social and the shinship and the small more kids say crubine a has in shop in Lord Yo. As a girl of it, slapper, toasted, as Harry yet, hard speech truth. Ní féidir na muúí in the air of the as nobody more than have to play meal means the shaft and the was. Le hiíocht fád is bhainte seo, Craobh na hÉireann, agus tá mór go a bhíh freisin an bharlóid. Chomórtas gan na scoileanna ar bit cárda ar muinteid a bhfuil leis sin cúna agus taceach tupiach bhúin ar fád a bhí páirteach sa dá díospóireachta Uí Chadhain. Mar, in iad na dála, ní gan dua a bhaintead an sprit mór seánach. Ní sé heasta a bhfuil do fád le Craobh na hÉireann. Tá éagsúla tá bhí ar fád, éacht na híom hín go riomh mar go mbeadh chun híon díospóireachta Uí Chadhain, díospóireachta Uí Chadhain, cúpla bliain nachar, agus mé feastal Choláiste San Dominic na Gaeilge ach ní raibh lumsa ná agus dearú a bhí a bhain go fáda le Craobh na hÉireann. Wow, no way. Could have go into me this all great look. Stored them like all of them has to spit out more spoon window. No, you know, my time for bra is station. Maar, you know, that about you, that you can't put it in shop, it's just a shaft, it was the near over it was screaming machine mark. It's screaming near over it's creeping down the kill some log. It's screaming with a shimmer around the heart, yet who the place or a D-sport of the tossing. Mahina is with Jarrell and the song with Fanat, a shield all female with the Lars, a walker, no night on the room. I was Marhati, which have a whole concerns Lars below, and the twos, I didn't see it, did it. And how of that to my path, and I did it. Martin Martin, and Simon Sussit in the, and was believed no little a 20 Dominic, and Chachuli and the Prism. After the Sheila Dome at Murshin on the Díospóireachta Gael Linn, touched it in a good more home with the lán-Ghaeilge, and would you like it? Sheila Leanus, Eanáir, Shasta Society Audio, and Curl of the Young. Earyon with 20 per Tasna, Simply, Hefach, Hosokike, and Valkyrie the Fulone, in Visions. I know
éisteacht le mBaile. Leis an bhfuilgeile is bháilseo mar hapla, agus bheith an críom buint me dultach go bhúid leat, as go dtí sin scéalís me a bhúnig garcuid, mar ní sé éasca, go háirid a sú a cuimúil na pointí ar fad go hén hIarmhí. Saola chlár Tommy, tíre mar hapla. Go minic mar dása, ní barle i chéadín smach os a hóla mach, ní anín ar dúirnit. Bíle éisteachú. Agus is sin a hagan sa córa. So, Robin, being on the radio, television, the bus script, I'd say, be the correct thing in all their being to back. Shin Shillian Tuffing Tommy Tiernan, and a deal of man, 8 something. In Shin was Shillian on, and was when I do market the oil. It's the other television marhample. God is the other movie television. Tatu Mooney go to market the oil. Tatu on a bride healing, like Clark television. Nuacht TG4 an Eanáir choláiste Argentín. Ná is nach an starm ar an Eanáir ná ceann samol sin scíl an hí ar sin canú agus ná hí fóg an lá an útar áil. Agus fós gan an seaús agus agus cuintí a dhéanamh chomá agus go siimplí agus chu sopice is gur féidir leat. So mar eictú. Tá tú as scíalna a ómíon sinne agus the black reports in newsworld of the Gael Linn, Martin is few and had with reports. And small walk with sample in the skillish in our farm, the Lucy in Chadhain, and small and go more in the foirne. So doggies worth doing, so social and the institution. Could it be seen about on the 15 mile, which is typical source of pointy, don't they, making tele in a will. As in Shin Papa should not have seen huge shaft of these kinds of name. Go past something. We shall shin. Talking to him, focus our day on this common kind of art, shilly, a toss on with a multiple, and a suitor in Chadhain. I was we did me a ride of it in this world enough that Kinsey cool it, and I could being kind of these would have been shot, a Craobh and Hale, which I had cheann. My division room would be at something television RTÉ, a chance to be in those way. It's supposed to look at RTÉ way. Obviously, the rules are moved RTÉ's TG4 with the law and means that we down with Shuni Cards. Martin, very chance, if you have to listen room, all the team, he's very sufficient ways, kinds of don't be over the foreign in Chadhain. The folklore, Shawan, the police have on the foil we have done, and locked on, more to do. So, I think he said, Ireland, Marlua, critical in the foreign in Chadhain, RTÉ, but the Bill from the other, Toilet Cadmish, and you has the authority father Felter, Felter Chevy Pipe, RTÉ, and this always, the Dulgash Yarb. I was pitching the Dulgash Barb now, what it's like television, after I followed the TG4 for the law, and it's Mark Whittle O'Shane, Tom TG4, and there's some Clark Kursi Raha, Shack Law. And the Sarah room that played the foreign social police would get when I'm waiting to the Sultansa, how I mark my hand is going to see the Somalia in Yellow. And I need to be a hard to I did about it. Football brutally Chadhain. While on Morales, the foreign hand go away, the sort job done have we. I was going to rock hard. Annie Kush, Locklear, Winton Carroway, on Spital, I was reload. Hard product as an obvious as an only input and or. Maar athletics to be in only of the tier shop and the quickly Olympica. It's Olympians here. Be a full natu, nu nabiach. Tanshio, cheann in Boston. The Craobh, this would have been a hIarmhí by Smahabi, wrote not him a fear by London. Comórtas Uí Chadhain agus Gurmíle Mabí grading as a bit of free red shop, Trinuna in AT, agus Gurmíle Mabí. Gurmíle Mabí and Eimear, and it's more about doing a reáchtáil, so Gurmíle Mabí, I thought that Tránna. Hard to put me Christian Lisher, I Google moment, I was Googling and Clobberish for having the mud for Irish for mine.
okay?
Okay, Hardy mar hogan si bhór síocháin ar éiste bhil. Okay, now, tíre rih go méid áinge caintling féin torra i an cúpla nómad tá me ghíre ar príomhhaimneach Gael Linn Anthony ó Choláiste Láithreoir. Gurmach go bíúiste, Tás an bhuiid ar fád ar bhís leis an torra a cleistáil agus níléad leis na multúirí as an opair jaapar a bheith acu idirghealí an idirfórne. Ó héad Gael Linn dar gamsa gur an Comórtas inniu ar ceann den cín a bhar na fada an lá. When we had éireann canning, because éireann sásal as na Harghaidí agus an teachtaí láthar agus an nefeilbréige, bhí sé tharbáir agus i bheith iontu chun freisin éireann le takeíochta an timpeall. Tá sé os gydal reáchtáil agin héin an seo in Átha Luain inniu. We were egin to the Átha Luain agus Gael gur féidir Gael a dinner bit, ceapan tú dar ire savéilta, chun mar an bhéilta go Átha Luain inniu, so le maisiú. Agus bhain an bhéilta speisialta leis an íchahíir inniu, sin Eimear Ní Chaonaola, is lein ar náir sin Chomórtas. Agus is léir an bhúteinte an Craobh bhain si héin as a bheith páirte in na díospóireachta. Is lein sa gur eisean láir Eimear Ní héin ar na buntáistí agus an méid gur féidir le a bhaint as bheith páirte. Agus an craobh freisin is mór an rudé. So it's over mórtais a gach ilumine bhí ar an ordan an seo hís inniu. Agus bhain tír go bhfuil Gael Linn tréasú leo agus inis íorm ar brid in hIarmhí an multóirí bheith reáchtáil láthar agus an torra an maisiú. Ní raibh sé sin éasca. Sin an chéad rud a dhéanamh le bhí. Bhfuil an dul leis méid ar fád bhí ráta ag Anthony an sin, bhí an caighdeán sa díospóireachta sin tharbáir ar fád agus. Is iontu go rud é raimí buise leis an torra bord mar gur fosbí do chuid RTÉ mé. Hí beidir gur cheart gur nó beidir go mecht níos mó óris an sa numar le géidir eile. Ní sé sin fear ach bhí sé go chúntaach a bheith stíisiús an sin agus agéisteach leis an bhíní óga seo agus an méid thaide a bhí déanta agus an túiríomh agus cé chun láidir is a chreid siad sa bhéid a bhí árácha chuma an ar son an rún nó a gcuine an rún a bhí siad agus bhí mar antóga ar fád leis an díospóireachta agus bhhail mé sin rá ar dús agus dulga sin gur cheartúin solíar ní éireann faoi torra údás a chuirt an ceithre éireann. Agus sin ceannas gur an eile atá go hinnta ar fád faoi láinneomh ná gur féidir linn búdabás a chluisteáil. Seo an chéadúir go bhfuil slua sa hala i ggéisteach leis na bhíneoga agus ní éonhours ach go bhfuil sé leis an atmosfér agus go bhfuil sé leis an spread agus leis an fuidir atá ag na caiinteoirí chumá, so bhí bhfuil is libhse chumá. Ní mé chun nóir an rá bhí na foirne ar fád ar aus ní raibh éon rud go dúntaach faoin díospóireachta seo. Ach bhí ar an búiteoir arámnú, bhí na foirne ar fád anna garda chéile agus tréis dúin roinnt lé a dhéanamh. Hanmar éigean socrú raibh an bua agus an éacht faoi go déanta inniuh ag Choláiste hIarmhí an Cheann. Thank you.
League is éacht lehe tap an frág lí Craobh na hÉireann agus an Chomórtas a bhócant an dá le bhéin. So, bud was mór a ríist running the dúisne agus tá dúisne ann do gCraobh an gCraobh John cosúla sin Comórtas Óstán. Bháil móbhíocht sa bháil le cúpla daoine eile. Ibar héin dos na moltóirí agus tuigim an brúil orthan sin chun foirne fiocha ón ceir éireann sin. So tá féileann, the Máirín, the Áine, the Peadar agus the Bríd tá míid fíormhaíochtaí as achtain obair tá déanta go Tránán. So good was mór dáta moltóirí. An fíormhaíocht amach dar íchaintóir, Eimear, a tháinig seo chun Láithreoir Nuacht bhfuil sars a Comórtas aige, agus is tócha leis an mBaile tá ráitiúil é sin tá todhchaí geal do gachéon chaintóir an seo dá mar rud é go dógann sin cinenne dul I dro na meán nó dul I dro na nuachta cosúla sin rud atá déanta ige Eimear an sin. So is rud éigent únta dúing go raibh Eimear ná a bheith láthair agus tá míid fíormhaíocht an sin ómach. Tá banháin sa seamra a bhí I ceanas ar nó seamra an sin ceann ní gcuir ní dúla chu héas an sin. Óid sí an fós le bheith I ceanas ar na díospóireachtaí mBaile agus gCraobh líon and mar a hiimiis ar fad ní gnámh líon a bhí gceist. So ní amháin go raibh sí tap straach I géirí gacéad le áil ar chunas riarach an dhéanamh ar na Comórtas sí seo ar fad. Bhíar I dailá leis na clínacha agus na sríanta agus gacéad eile a bhain leis na bblion. So an bud was is mó sa seamra tiltte ag cheann. Ní raibh sásta don bblion ar fad nach raibh lucht féachna ceadta isteach na bhabhtaí roimhe seo. Is cinenne go raibh orthu dógant ag tús na bliana and mar a dúirt Anthony an sin tá sé go cúntaach go raibh ósceann na lá céad duine an sábhaíomh le bheithe láthair le féachant ar an gCraobh. So bhfuil was mór de gacháine eascail agus gacháine bhíán. Ní bheith na Comórtas sí seo ar siúlaing ach go bháin bhfuil takeíocht na scoile agus takeíocht na mútóirí a bhain le bheith lé leis na scoláirí in gacéad scoile tá páirteach. Is únta go rud é go bhfuil na daoine seo sásta achuid anna a roinnt leis na scoláirí onas go meisi dréig le taxús an sá. Agus is mór an ahrú a bhíon ag na caintóirí nó ins na caintóirí idir an céad bhabhta nó an céad íona mó sa Comórtas seo agus na daoine a bhí le feiscint an sá Tránán. Tá muíon fáite acu, tá sciile le fáileanna acu, tá anchuid rún, tá ceir le cúig rún difriúla pléite cohanis ar sé bhíonós agus is mór an rud é go bhfuil éacht déanta ag an ceir éireann agus tá súlabain go dtiocfaidh ceantas na rún nó ceantas na hábhar atá pléite acu le sé bhíonós go bhfuil ceann acu le feiscint ar scrúd fápéir I ábhéigint rih dearn léana agus go an bontáiste an sin acu ag dearn. So sin mBaile tá le rá bhhail is tá snú le brunan na dúisne agus tá snó le foirne bí ó Choláiste Craobh an scoiléal ó héir se fáileann sin an leis an cortín ábhfuil Seán céadhar bhfuil sin éadín canar agus osí má héir se fáil búil was mór bháil taxas go bhile tá fáin Gael agus tá €62 an duine bóta ómán.
Okay, Florida, Anish, Public School, Huidor, Cuiva Norin, Agus Alva, Dolchasta, Con Ledukshna, Fiocasus, Agus Greengraph, Latin, Kermah. Agus Moon Tor, Kamah, Wahenche, Sota, Watakira on Heinkel, just a Jukje, Carl Kamah. Bús mór a bhile le gan nidige. Share out. Okay, Florida, Anish, Eimear Choláiste San Dominic, Siún, Alana, agus Sean, agus an Moon Tor Orla. So, Búla Bus mór dóibh, Arrows, Sermahara.
Chomórta. Okay, Chomórta, just I'm a gléachtanis the Craobh sísear, ribh sin, just Eimear ceann na hain, bhálam, móhfuilchas a bháil fad am réadí nachtain do déanaí bhréanán agus do eile Archibald le bhíon sort le cabhrúlam chomá. So, Champagne sísear, Craobh Díospóireachta Craobh Cain, Fethe dó, Scoil Chuimse hIarmhí an Ceathair Ruain, Michaela, Alba agus Éanáir. Just tógamid an foirne sísear ar dús bud bhálaí an sin dá an foirne sóisiar fós ar standby all an sin go raibh sé teach le gríomhreacht leis an foirne sísear dá. Just bhí ré más dá ré bhfuil an túr ó ar an sísear ó ar an sóisiar fós.